Nyob zoo thiab zoo siab txais tos nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej tab tom muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis los mus koom kuv rau ntawm kuv Nkauj Nyab channel ntawm no. Ntawm no kuv yog niam Txawj Thoj. Yog hais tias koj yog ib tug tseem tab tom los tshiab tshiab rau ntawm kuv channel ntawm no xwb es koj tseem tsis tau subscribe pub rau kuv no los thov koj txhob xav li cas pab subscribe rau kuv thiab na, es kuv yuav muaj lus ua koj tsaug ntau ntau. Cog lus tag thiaj rov los nrhiav. Yog ib zaj neej neeg muab tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Zaj neej neeg ntawm no yog ib zaj neej neeg kuj txaus ntshai txaus tu siab nyob rau hauv no thiab. Es thov caw nej los mus koom nrog kuv thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb ho yuav mus xaus zoo li cas. Tsis tas li ntawd xwb los tus me txiv tsev ntawm no nws muab sau ua ntawv Meskas tuaj rau kuv xwb, nws hais tias nws tsis tshua paub ntawv Hmoob zoo no ces nws sau ua ntawv Meskas tuaj rau kuv xwb es kuv txawm ho muab txhais ua nim no lus Hmoob es ho zoo li cas los nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab es nej ua tiag nrog kuv mloog na. Tus txiv tsev no nws hais tias, zaj neej neeg ntawm no yog kuv zaj. Nws tsis yog ib zaj tiag tiag, nws yog ib zaj npau suav, tab sis zaj npau suav ntawm no thaum kuv npau suav mus txog hauv lawm ces nws yeej zoo li saum yaj ceeb saum no es nws yeej yog tiag tiag li. Tsis tas li ntawd xwb los zaj npau suav ntawm no thaum kuv npau suav mus txog hauv, ua cas tseem yog kuv yog ib tug muaj feem xyuam nyob rau hauv zaj npau suav ntawm no thiab. Yog li no kuv thiaj xav hais tias cia kuv muab tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Yog thaum nej tuaj mloog lawm tej zaum nej ib txhia yeej yuav tsis ntseeg hais tias nws yeej tsis muaj npaum no, tab sis qhov ntawm no nws yeej muaj tshwm sim rau kuv tiag tiag hauv kuv tus npau suav, es kuv thiaj li pom qab muab coj tuaj tham rau saum no. Yog li no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog nej nkag los txog ntawm no lawm, es nej ho los hnov kuv tham zaj neej neeg npau suav ntawm no no los nej ua siab ntuj ntev nrog kuv mloog thiab. Tej zaum zaj ntawm no ces yeej yuav piav li hais tias yeej yog ib zaj neej neeg tiag tiag, yuav tsis piav li zaj npau suav na. Thaum kuv piav lawm ces kuv yuav piav li yog zaj neej neeg, tab sis nws hais tias yog zaj npau suav es nws pw nws ua npau suav xwb no na, es kom nej sawv daws nkag siab li ntawd. Tab sis nws yeej muaj qhov tu siab thiab qhov txaus ntshai tib si nyob rau hauv no. Es nej mloog mus kom kawg ces nej thiaj hnov tag nws zaj npau suav na. Thaum kuv piav ces ib me chim kuv kuj tu tu siab, ib chim zoo nkaus kuv kuj ntshai thiab. Tus txiv tsev no nws hais tias, muaj ib hmo kuv mus pw ces kuv txawm ua npau suav hais tias, ua cas kuv nyob rau saum tsev saum peb hoob nyob saud ces kuv txawm ntsia, thaum ntawd twb tsaus ntuj lig lig lawm, ces kuv txawm ntsia mus rau nram kev loj rau lub teeb nram kev nrad na, ua cas txawm pom ib tug poj niam sawv ntseg ntsees rau nrad, nws sawv twb ywm xwb os, nws yeej tsis nti li. Thaum kuv pheej saib tus poj niam ntawd ces ua cas nyob rau kuv lub siab zoo li kuv txawm muaj ib qho xav txawv txawv, qhov ntawd kuv tsis paub hais tias xyov yog dab tsi. Ces ua cas ho hais tias yog kuv mus hauj lwm los, kuv ua hauj lwm sim ob, ces thaum kuv los txog twb 11 moos kuv mam li lawb na, ces hais tias kuv los ces ua cas kuv tso tsheb los txog qhov ntawd na has, rov qab pom tus poj niam ntawd sawv ntawd dua. Nws yeej sawv qhov chaw qub, yeej sawv tib tug ntseg ntsees li qub, yeej tsis nti li qub li. Ces kuv txawm xav hais tias, cia kuv txav mus kom ze zog seb nws yog leej twg. Kuv saib tus poj niam no mas zoo li nws tuaj nyob ntawm no, nws tuaj nyob tos leej twg tuaj tos nws na, es nws thiaj li tuaj sawv qhov ntawm no. Tab sis thaum ntawd kuv xav hais tias, ua cas twb lig tag npaum no lawm, ua cas tus poj niam no tseem tuaj nyob ntawm no ua tus dab tsi na no ces zoo li txawm ua rau kuv muaj ntsis xav txawv. Tab sis txawm kuv xav li ntawd los ua cas kuv ho tsis nco qab ntshai li. Ces kuv txawm xav hais tias kuv sim tsav tsheb mus kom ze zog ntawm nws soj no ces kuv thiaj tsav tsheb mus ze zog ntawm nws. Kuv thiaj mus saib nws na has, ua cas nws yog ib tug poj niam kuj tseem hluas hluas, tej zaum nws nyob thaj tsam li kuv lub hnub nyoog li 30 xyoo. Ces thaum ntawd kuv thiaj ntsia rau nws na has, nws cov plaub hau dub dub ntev ntev, ho cov plaub hau thaum ntawd ces cua yeej tuaj tsis tsawv ces plaub hau yeej co tsis tsawv, tab sis nws yeej tsis nti li. Nws lub ntsej muag nyob twb ywm xwb, nws kuj ho tsis tig los saib kuv zoo li nws tsis pom kuv na. Ces kuv thiaj li tsav tsheb mus ti nkaus rau ntawm nws ces tshuav li ob peb fij no xwb mas ces kuv txawm qhib qhov rai ces kuv thiaj hais rau nws tias, koj puas ok os? Thaum no nws thiaj maj mam tig kiag los rau ntawm kuv ces nws los ntsia kiag kuv lub ntsej muag na. Ces thaum ntawd ua rau kuv xav txawv kiag lawm. Ces tus poj niam ntawd txawm hais tias, kuv nrhiav dab tsi xwb. Kuv hais rau nws tias, es koj nrhiav dab tsi mas? Nws cia li tsis teb kuv ces nws cia li ua nws lub qhov muag ntsia dhau plaws kuv ntawd dua tod lawm na. Zoo li hais tias nws yeej tsis khe kuv los yog tias nws tsis hnov kuv hais na. Ces thaum ntawd txawm zoo li muaj ib thwv cua tuaj txias zias rau ntawm kuv ces ua rau kuv ib ce xob vog. Ces thaum ntawd kuv txawm ib nyuag tig taub hau ces kuv rov qab tig kiag los saib nws xwb ua cas tam sim pawv kiag nws lawm. Kuv xav hais tias ntshe nws twb mus lawm, kuv ntsia ua cas kev du lug qhov txhia qhov chaw yeej tsis pom nws li. Kuv ntsia sab twg los tsis pom nws li. Kuv txawm xav tias ua cas tus poj niam no nws mus kev ceev luaj na no. Kuv twb tsav tsheb mus tom ntej zog, ua cas tsis pom nws thiab. Ces thaum ntawd kuv mam li pib ntshai, kuv mam xav tias ua, es yog li ntawd ua cas tus poj niam no nws yuav mus kev ceev luaj li na no ces thaum ntawd ua rau kuv lub hauv siab dhia tig toog tig toog ces zoo li hais tias kuv cia li tsav tsheb los mus tsev lawm. Ces hmo ntawd kuv los mus pw ces kuv pw tsis tsaug zog li los kuv tab xav txog nws ib hmos nkaus xwb. Hnub tom qab kuv mus hauj lwm ces kuv txawm mus tham qhia kuv tus phooj ywg Johnny. Ces kuv muab piav tag rau nws ces kuv niag phooj ywg ntawd nws txawm tsis hais tias ntshai thiab, nws cav tseem luag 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 rau kuv xwb ces nws tias, o yog, koj ces tej zaum koj ua hauj lwm sab dhau xwb es koj thiaj li pom li ntawd xwb. Ua cas hmo ntawd kuv rov qab los tsev lub sij hawm qub thiab, kuv los txog qhov chaw qub no ces kuv rov qab pom tus poj niam ntawd sawv qhov ntawd thiab na. Ces kuv txawm rov qab los ces kuv los nug nws tias, hej, koj tuaj nyob tsi ntawm no na? No ces nws hais tias, o, twb kuv nrhiav dab tsi xwb. No ces nws yeej nyob tib tug ntseg ntsees, nws yeej tsis nti li. Nws hais lus mas nws tsis hais nrov nrov, nws hais yau yau thiab xwb os. Kuv txawm tias, es koj nrhiav dab tsi os? Ces nws tsis teb kuv li na, nws tsis teb kuv li ces nws cia li ntsia kiag dhau plaws kuv rau pem lawm xwb. Ces nws ua zoo li kuv twb tsis nyob ntawm nws ntawd li na, li nws yeej tsis pom kuv thiab kuv twb tsis nyob ntawd ces, o, thaum no ces kuv ntshai lawm ces kuv lub plawv dhia ceev ceev ces kuv thiaj li lem kiag tsheb los mus tsev lawm. Hnub tom qab ces kuv thiaj li mus hauj lwm ces kuv thiaj li rov qab pais nug kuv cov phooj ywg tom hauj lwm. Muaj ob peb tug es lawv nyob thaj tsam ntawm peb thiab lawv yeej tsav tsheb mus mus los los txoj kev ntawd thiab. Thawj thawj tug kuv nug ces yog tus phooj ywg Sophia, ces nws txawm teb kuv hais tias kuv pom thiab mas, kuv muaj tej hmo kuv los txoj kev ntawd kuv yeej pom tus poj niam sawv ntawm lub teeb ntawd li qhov koj hais koj thiab, tab sis kuv tsis paub tias xyov yog nws nim no tuaj ua dab tsi ntawd ua cas nws pheej tuaj sawv ntawd. No ces ua yog thaum no kuv lub plawv dhia tig toog tig toog ces kuv pib ntshai lawm thiab os. Kuv thiaj nug Sophia tias, es yog thaum koj pom nws ne nws zoo li cas xwb? Sophia hais tias kuv pom nws hnav lub tsho tim no xiav xiav ho nws cov plaub hau luv luv. No ces thaum ntawd kuv txawm xav tias yog li ntawd tus ntawd tej zaum tsis yog tus kuv pom pob. Ces kuv thiaj li mus nug Pov, ces Pov hais rau kuv tias kuv yeej pom ib tug thiab tiag, tej hmo kuv los mus mas kuv yeej pom ib tug poj niam, tab sis tus ntawd mas nws laus tsawv lawm os, nws sawv ntawm lub teeb ntawd thiab mas nws quaj quaj. Ces thaum ntawd kuv txawm xav tias yog li no cov lawv pom tsis yog tus kuv pom. Ces Kab Npauj txawm teb hais tias, u, yog nej hais li ntawm koj no, kuv tej hmo kuv los txoj kev ntawm koj kuv twb pom ib tug thiab, tab sis mas kuv tsis tau los tham txog li os. Thaum no ces ua rau kuv ntshai ces kuv txawm xav tias, u, ua cas lawv sawv daws yeej pom tab sis mas ua cas tsis pom tus poj niam kuv pom ntawd, nyias pom nyias ib tug li, ua li yog hais tias nws muaj pes tsawg tus poj niam tuaj sawv rau qhov chaw ntawd, yog ib tug xwb los yog hais tias cov no nyias muaj nyias tus. Tab sis li cas los kuv yeej xav hais tias tej zaum nws yuav tsum yog ib tug xwb. Ces muaj ib hmo ces kuv thiaj li hais tias, hmo no yog kuv rov qab mus tsev es yog kuv tseem mus pom tus poj niam ntawd nyob rau qhov chaw ntawd thiab, ces kuv yuav tsis mus nrog nws tham, kuv tsis mus nug lawm, tab sis kuv yuav mus soj nws qab, nyas soj nws seb ua li nws yuav mus lawm qhov twg. Yog li no, thaum kuv los ces kuv los txog ntawm lub teeb ntawd na, ua cas kuv rov qab pom nws sawv ntawd. Ces kuv los txog ntawd ces kuv txawm tsis nres li os, kuv mus dhau plaws nws, tab sis thaum kuv mus dhau plaws nws tod ces kuv txawm maj mam kuv lub tsheb maj mam me ntsis, es kuv ntsia rau nram qab seb ua li nws yuav mus lawm qhov twg na. Ces ua cas thaum kuv lub tsheb maj mam ntawd ces kuv txawm ntsia na has ua cas nws cia li maj mam maj mam lawv kuv qab los rau pem no thiab na. Ces thaum ntawd kuv ntshai os, kuv ntshai ces kuv lub hauv siab yeej dhia pig poog pig poog ces ua cas nws maj mam maj mam kuv lub tsheb maj mam swb mus los nws maj mam los thiab. Ces yog kuv nres ces nws nres thiab. Kuv txawm maj mam swb kuv lub tsheb mus tom ntej, ua cas kuv ib nyuag ntsais muag zoo li kuv ntsais muag xwb na, tos kuv nco xwb nws txawm siv twb los nyob kiag ntawm kuv ib sab tsheb ntawd ntsia ntsia rau hauv kuv na. Thaum ntawd kuv ceeb ib plhaw ces kuv thiaj li qhib kiag kuv lub qhov rai ces kuv hais tias, puas yog koj caum kuv? Ces nws tsis teb qhov kuv nug ntawd tab sis nws cia li hais tias, kuv nrhiav dab tsi? No ces nws rov qab hais tib lo lus qub li no xwb na, nws yeej tsis hais dab tsi, koj nug zaum twg los nws yeej tias nws nrhiav dab tsi xwb. Kuv thiaj hais tias, es yog li no koj nrhiav dab tsi mas? Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, koj puas kam thauj kuv mus tsev? Kuv hais tias, es koj lub tsev nyob qhov twg? Nws hais tias, kuv lub tsev nyob tod xwb os, nyob tsis deb ntawm no xwb. Ces thaum ntawd zoo nkaus li kuv kuj tsis xav dab tsi na, kuv kuj ntshai thiab tab sis kuv kuj ho tsis muaj qhov ntshai heev heev thiab ces kuv txawm xav tias, yog li no no, kuv yeej xav paub hais tias ua li tus poj niam ntawm no nws pheej tuaj nyob ntawm no nws yuav mus los qhov twg thiab, cia kuv sim thauj nws mus seb ua li nws yuav mus los qhov twg no ces kuv thiaj li kom nws los ces nws thiaj nkag txog hauv tsheb. Thaum nws nkag los ces nws tsis kam los zaum pem no nrog kuv na, nws txawm zaum nram qab xwb. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, es yuav mus li cas no ces nws txawm hais tias, koj mus txog tod ces koj lem sab laug ntawd pem, ces koj mus txog pem ces koj lem sab xis ntawd tod no ces kuv txawm mus li qhov nws hais os. Mus txog qhov no ces nws tias txog no ces lem sab laug, ces mus txog qhov pem ces nws tias qhov no lem sab xis, ces ho mus txog lub corner tod ces ho lem sab laug thiab. Yog li no nws muab kuv coj mus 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 ib ntsis ces ua cas mus txog rau nim no puag tim ze tim ntug zos tsis tsawv lawm. Thaum no wb mus mus ces nws txawm hais rau kuv tias, ib ntsis mus txog tom lub tsev tod no ces koj muab kuv tso rau tod es kuv mam li mus kuv. Kuv txawm tias los no ces wb mus txog rau tod ces ua cas kuv ntsia kiag lub tsev ntawd na, o, yog ib lub tsev loj loj ho twb puas puas lawm, lub tsev ntawd zoo li twb tsis muaj neeg nyob rau hauv lawm na. Kuv hais rau nws hais tias, es koj lub tsev nyob qhov twg mas kuv thauj koj mus kom txog tsev los tau? Nws hais rau kuv tias, o, tsis ua cas, koj tso kuv ntawm no xwb es kuv mam li mus kuv. Ces thaum ntawd nws txawm qhib kiag qhov rooj ces nws tawm mus txog nraud, ces nws twb tsis tau kaw kuv lub qhov rooj li na, ces nws cia li ntsia ntsia lub niag tsev ntawd zoo li nws muaj dab tsi nyob rau hauv na. Ces kuv thiaj li nug nws hais tias, es lub tsev ntawm no yog tsev dab tsi? Ces nws cia li hais rau kuv tias, es koj tsis nco qab lawm los? Kuv thiaj teb nws hais tias, es nco qab dab tsi? Thaum ntawd ua cas cia li ua rau kuv xav txog yav tag los hais tias, zoo li lub tsev no kuv twb tau pom dua lawm, zoo li lub tsev no kuv twb tau tuaj dua ntawm no lawm. Tab sis ua cas kuv tsis nco qab tau hais tias yog kuv tuaj thaum twg thiab yog vim li cas kuv ho tuaj hauv lub tsev no. Ces kuv txawm xav npaum li twg los kuv yeej xav tsis tau li. Kuv teb pog tias, o, kuv tsis nco qab lawm lauj. Ces pog txawm tig kiag los ntsia kuv ces pog hais tias, qhov chaw ntawm no yog qhov nws tsim muaj txhua tsav txhua yam muaj nuj nqis heev nyob rau ntawm no. Kuv hais pog hais tias, es yog dab tsi mas? Ces thaum ntawd pog cia li tsis teb kuv li lawm, pog cia li ntsia ntsia kuv xwb. Tab sis qhov tseeb tiag kuv yeej tsis xav kom pog teb rau qhov kuv ntshai pog cov lus teb na, tsis paub tias xyov ib tsam pog yuav teb li cas thiab na. Ces thaum ntawd ua cas kuv ntsia pog lub ntsej muag no, pog lub ntsej muag nws cia li hloov zuj zus, ua rau kuv pom nws lub ntsej muag tsis tshua tseeb lawm. Kuv mloog zoo li kuv txawm muaj ntsis dias taub hau, ces tam sim ntawd kiag zoo li nws cia li ua rau kuv muaj ib qho feeling txawv txawv. Ces kuv cia li pom zoo li muaj ib lub hoob es nws tsaus tsem tsawv, es zoo li muaj ib co neeg coob coob nyob rau hauv mas cov neeg ntawd mas qw zom zaws ho quaj nrov nrov tas zog. Ces thaum ntawd zoo li kuv pom kiag ib tug duab ntxoo na, tus shadow na los kiag ntawm kuv dhau plaws kuv tom ntej, ces kuv txawm hais rau tus poj niam ntawd tias, qhov ntawd yog dab tsi? Ces nws txawm taw tes kiag rau lub niag tsev loj loj es puas puas ntawd na, nws txawm hais tias, thaum ub koj twb nyob ntawm no dua los lawm ne? Kuv thiaj teb nws tias, kuv tsis tau nyob no. Kuv teb li no rau tus poj niam ntawd tab sis hauv kuv lub siab zoo li kuv tsis ntseeg kuv tus kheej lawm, zoo li kuv pheej xav hais tias zoo li kuv twb kheev pom lub tsev no dua los lawm. Ces tus poj niam ntawd cia li teb lus tsawg tsawg rau kuv hais tias, koj pom kawg thiab koj twb hnov kuv tib si. Kuv thiaj teb nws hais tias, koj hais li ko tab sis kuv twb tsis nco qab dab tsi li ne. Ces tus pog ntawd txawm tias, es yog li ntawd no ua cas koj ho tuaj txog ntawm no? Ces thaum ntawd kuv cia li tsis paub teb tus pog ntawd li lawm. Thaum ntawd tus pog cia li hais tau ib lo lus rau kuv es kuv cia li nco ntsoov nws lo lus ntawd, nws hais tias, ua cas koj ho tso kuv tseg? Kuv thiaj teb rau nws hais tias, kuv tsis paub koj na, kuv tsis paub koj yog leej twg na. Thaum ntawd ntiaj teb ntsiag moo to, yeej tsis hnov ib lub suab tsheb nrov, tsis hnov cua tshuab, yeej tsis muaj ib qho suab dab tsi li na. Ces ua cas tos nco xwb, kuv nyuam qhuav hais teb tus pog ntawd li ntawd tag nrho xwb ua cas zoo li kuv tib ntsais muag xwb na, tus pog ntawd txawm sim pawv kiag lawm. Ces thaum ntawd ua rau kuv sawv kiag ib ce pob qa kaws thoob plaws. Ces kuv pheej xav rau kuv tus kheej hais tias, es tus pog ntawd hais li ntawd yog nws txhais tau li cas na, ua cas nws pheej hais li ntawd? Tsis tag li ntawd los ua cas zoo li kuv twb xav tau tsawm tsawv txog qhov tus pog ntawd hais es nws yog li cas tiag. Ces thaum ntawd kuv thiaj li tig kiag mus saib lub niag tsev ntawd na has. Lub niag tsev ntawd mas tej qhov rooj los tawg tag sab hauv tsaus nti xwb vim twb tsis muaj neeg nyob hauv lawm. Kuv yeej tsis xav mus hauv lub tsev hauv. Kuv lub siab mas yeej xav hais tias mus tsev xwb, tab sis ua cas pheej muaj ib qho nyob saum kuv lub hlwb pheej hais rau kuv hais tias kom kuv nyob. Ces thaum ntawd kuv txawm mus kiag txog rau pem lub tsev pem ces kuv thiaj li maj mam qhib lub qhov rooj ces kuv thiaj li tsuj kiag rau lub qhov rooj sab hauv. Tej hauv mas paug plua plav tas ho kuv hnov tsw lub niag tsev qub qub tuaj tuaj pwm. Tej niag rooj tog puas tag nyob qhov txhia qhov chaw ntawd mas ya puv nkaus lub niag tsev hauv, ho tej nyuag txhais ntoo mas pov pawg lug rau ub rau no. Ces kuv thiaj mus rau tom ntej zog ua cas lub tsev no mas zoo li ib lub sij hawm twg es muaj ib co neeg los nyob rau hauv lub hauv na es lawv tawm tag lawm es cia li muab lub tsev no tso tseg rau zoo zoo li ntawd xwb na. Ces thaum kuv mus hauv mas kuv yeej hnov zoo nkaus yus lub suab mas yeej ntxhe thoob lub niag tsev ntawd. Ces kuv txawm hu hais tias, nyob zoo os, hello. Tsis hnov leej twg teb li, vim rau qhov tias twb tsis muaj leej twg nyob hauv lub tsev hauv ne. Li ntawd los nyob rau saum kuv lub hlwb na mas kuv pheej muaj ib qho xav hais tias lub tsev ntawm no nws tsis yog kuv ib leeg nyob xwb, zoo li tam sim lub sij hawm tam sim ntawd mas nws yeej muaj lwm tus nyob hauv lub tsev hauv nrog kuv thiab, nws tsis yog kuv ib leeg xwb. Ces kuv thiaj li mus zog tom ntej ua cas kuv pom, kuv ntsia kiag rau tim sab phab ntsa na ua cas pom ib qho khoom nyob rau tid, ib qho khoom me me nws nyob rau tid ces kuv thiaj li mus ze zog ces kuv thiaj mus khaws nkaus qhov khoom ntawd. Kuv muab saib na, o, cas yog ib daim duab. Daim duab no nws twb pog pog plua plav ho nws twb pom tsis tshua tseeb lawm. Tab sis nyob rau daim duab hauv no ces muaj ib tug poj niam ib tug txiv neej. Ua cas tus txiv neej nyob hauv daim duab hauv zoo nkaus li kuv. Ho ntawm tus poj niam no ces pom nws lub ntsej muag tsis tshua tseeb lawm, zoo li leej twg muab kos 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 lawm na yom. Tab sis kuv ntsia mas kuv yeej muaj ntsis paub tsawm tsawv hais tias yeej yog tus poj niam uas kuv pom ntawd ntag. Ces kuv txawm ntshai tsawm tsawv los ces kuv txawm hais rau kuv tus kheej hais tias, npab, es daim duab no yog dab tsi ne? No ces kuv thiaj muab daim duab tig kiag mus rau sab nraud no has ua cas ho sau sau ntawv rau nram qab thiab. Cov ntawv ntawd mas nws yeej qub qub lawm ces yus yeej nyeem tsis tshua tau lawm, yus yeej pom tsis tshua tseeb lawm, tab sis kuv yeej tseem nyeem tau. Ces kuv thiaj nyeem ib los ces nws txawm sau hais tias, nco ntsoov kuv na. No ces thaum ntawd cia li ua rau kuv cia li yoob kiag tib pliag. Ces thaum ntawd kuv lub hlwb cia li xav ntau yam, xav txog qhov tu siab ntshai. Tsis tag li ntawd xwb los zoo li kuv cia li xav txog txhua tsav txhua yam sib xyaw pes daws ua ib ke rau ntawd li lawm. Ntawd kuv thiaj li muab daim niag duab pov rhees rau pem teb ces kuv tias, tej no nws tsis muaj tseeb. Kuv txawm hais li ntawd los zoo li kuv lub hlwb no yeej pheej xav hais tias zoo li hauv lub tsev hauv nws muaj ib co neeg nrog kuv nyob hauv mas lawv ntsia ntsoov kuv thiab tos kuv seb ua li kuv puas rov nco qab txog lub sij hawm ntawd. Ces thaum ntawd zoo li kuv lub hlwb txawm nws cia li ras kiag na yom. Ces kuv thiaj li tawm plaws txog nraum no ces kuv thiaj li tiaj lias los nkag kiag kuv lub tsheb ces kuv tiv ca kiag ces kuv thiaj los. Thaum kuv los ces zoo nkaus li kuv kuj tsis tshua ntshai lawm rau qhov tias kuv nkag tsheb ces kuv los lawm. Tab sis hmo ntawd kuv los txog mas kuv los pw ces kuv tsaug tsis tau zog ib hmos li. Thaum twg kuv qi kiag qhov muag xwb ces kuv yeej pom kiag tus poj niam ntawd. Mas txhua txhua zaus kuv qi qhov muag kuv pom nws mas nws yeej nug tib lo lus qub xwb. Nws yeej nug hais tias, Koj nco qab tau lawm los? Ces thaum no kuv thiaj xav tau lawm hais tias qhov tseeb tiag nws tsis yog hais tias tus poj niam ntawd yog leej twg. Qhov tiag ces ua li lub sij hawm ntawd kuv ua dab tsi. Yog li no, hmo ntawd ces kuv yeej tsaug tsis tau zog ib hmo. Ces zoo li txij hmo ntawd los mus ces txhua tsav txhua yam txawm hloov tag nrho. Thaum twg kuv pw kiag ces kuv qi muag ces kuv yeej pom tus poj niam ntawd lauj. Thaum twg kuv pw kuv qi muag ces kuv yeej pom tus poj niam ntawd. Tej thaum mas kuv pom nws lub ntsej muag tseeb tseeb, tej thaum mas kuv pom nws lub ntsej muag mas tawg tag, tej thaum mas zoo li pawv ib sab tshuav ib sab. Tsis tas li ntawd xwb los kuv lub hlwb no pheej nco ntsoov nws lo lus hais tias, koj twb tsis tos kuv. Lo lus ntawm no mas nws yeej nyob rawv saum kuv lub hlwb mas kiv kiv mus mus los los, kuv txawm pw saum txaj los lo lus no yeej nyob saum kuv lub hlwb, ho kuv txawm qi muag los lo lus no yeej nyob rau saum kuv lub hlwb. Muaj tej thaum ces thaum kuv lub hlwb ntawd xav kiag txog nws lo lus hais tias, koj twb tsis tos kuv no ces thaum ntawd kuv nyob rau kuv lub siab kuv yeej teb kiag hais tias, qhov ko tsis muaj tseeb, qhov ko tsis muaj tseeb, qhov ko tsis muaj tseeb. Kuv yeej hais ob peb lwm ob peb lwm li no. Thaum no ces zoo li kuv cia li ntseeg tsis tau kuv li lawm thiab. Kuv tsis paub hais tias xyov yog qhov twg yog qhov twg, dab tsi yog dab tsi li lawm. Yog li no, hnub tom qab ces kuv thiaj li rov qab mus txog rau tom lub niag chaw tod. Thaum kuv mus ntawd kuv yeej tsis coj leej twg thiab kuv yeej tsis qhia leej twg li, kuv mus kuv ib leeg xwb. Rau qhov hais tias yus txawm coj yus tej phooj ywg nrog yus mus los lawv tsis nyob rau yus qhov chaw ntawd na yom, ces lawv yeej tsis paub yus qhov kev xav, thiab yus tsis xav kom lawv ntshai thiab ib ntsis lawv tseem tias yus vwm lawm thiab. Yog li no, thaum kuv mus txog ntawm lub tsev ntawd ces hnub ntawd tshav tshav ntuj ces kuj pom pom kev ci ci ntawm tej niag qhov rai es tawg tawg ntawd na mus rau hauv lub tsev hauv ces zoo nkaus li kuj tsis tshua txaus ntshai luaj twg. Tab sis hauv kuv lub siab mas kuv yeej pheej muaj ib qho xav hais tias zoo li muaj ib co neeg nyob rau hauv lub tsev hauv es lawv yeej tos ntsoov kuv xwb na. Ces kuv thiaj li nkag mus rau hauv lub tsev hauv rov qab mus txog qhov chaw es hnub i kuv los es kuv los pom daim duab ntawd na. Ces daim duab ntawd nws yeej tseem nyob nws qhov qub na. Ces kuv thiaj li mus khaws tau daim duab los. Kuv muab daim duab saib pes tsawg lwm los tus ntawd yeej yog kuv li. Saib pes tsawg lwm los tus ntawd yeej yog kuv. Ho ntawm tus poj niam no ces lub ntsej muag pom tsis tshua tseeb lawm. Zoo li leej twg muab tus poj niam ntawd lub ntsej muag kos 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 ib yam li hais tias yus daim duab es yus tsis xav kom leej twg pom lawm na yom, ces yus muab khij yus muab kos kos kom nws txhob muaj neeg paub yus lawm. Ces thaum ntawd kuv thiaj li hais rau daim duab ntawd hais tias, neb yog leej twg? Thaum kuv hais kiag li ntawd tas ces zoo nkaus li muaj ib qho nyob rau kuv lub siab kuv txawm xav tau txawv txawv tag zog. Zoo li kuv txawm xav tau thiab kuv txawm pom zem zuag txog lub tsev ntawd. Thaum kuv pom lub tsev ntawd mas lub tsev ntawd nws tseem zoo zoo, nws tsis tau puas li. Lub tsev ntawd tseem muaj neeg nyob rau hauv, neeg mas nyob coob coob ho tham luag zom zaws, mas cov neeg ntawd mas yog tib cov neeg tseem hluas xwb. Ces ua cas kuv ho pom kuv nyob rau ntawd thiab? Lub sij hawm ntawd mas kuv tseem hluas hluas. Thaum ntawd kuv sawv rau ntawm ib sab qhov rooj, ho puab kiag kuv ntawm ib sab ntawd ces yog tus ntxhais ntawd. Nws sawv ntawm kuv ib sab, nws hais lus luag ntxhi rau kuv, ces nws txawm hais rau kuv tias, Xeeb, koj tsis nco qab koj cov lus cog tseg lawm los? Thaum ntawd ua rau kuv ceeb nkaus ces kuv txawm hais rau nws hais tias, cog lus dab tsi na? Kuv lam hais li ntawd xwb tab sis mas kuv tshee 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 lawm thiab kuv lub plawv mas dhia tig toog tig toog hais tias, ces ua cas kuv txawm siv lub hlwb no txawm siv kiv kiag mus txog ib qho hais tias kuv txawm siv mus rov qab mus pom lub tsev ntawd yog tib lub tsev qub, tab sis yog lub tsev nim no puas puas lawm ho tsaus tsaus ntuj, yeej tsis muaj neeg nyob rau hauv li lawm. Ces ua cas ho rov qab mus pom tus poj niam ntawd, tus hluas nkauj ntawd na, nws ho nyob rau qhov chaw ntawd, nws chim chim siab, nws yeej tsis luag li, nws nyob tib tug dub txig xwb. Ho zoo li nws txaus txaus ntshai ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Xeeb, thov koj tsis txhob mus. Ces thaum ntawd zoo li kuv hnov kuv tus kheej hais tias, nyob twj ntawm koj, kuv mam li rov qab los. Ces lub suab ntawd yog kuv lub, kuv yeej tau cog lus rau nws hais tias kuv mam li rov qab los. Tab sis zoo li kuv tsis rov qab los raws li cov lus kuv cog tseg rau nws na. Ces thaum ntawd kuv thiaj li txhos caug kiag, kuv thiaj li ua pas hlob pas yau ces kuv thiaj li teb kiag tias, tsis yog na, tsis yog na ha, kuv twb rov qab los lawm na. Ces thaum ntawd kuv lub hlwb no pheej xav tag zog xav tag zog seb kuv puas nco qab tau. Ces kuv xav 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 ces ua rau kuv cia li mob taub hau tab sis mas kuv yeej xav tsis tau yav tag los li. Ces thaum ntawd kuv lub hlwb no yeej xav tag zog los zoo nkaus li kuv yeej nco tsis tau qhov ntawd li. Ces kuv xav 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 ces ua yog kuv ho mob mob taub hau thiab lauj, ces ua cas tos nco xwb zoo li kuv cia li hnov kiag ib lub suab hais yau yau tom kuv nrab qaum tuaj. Nws txawm hais rau kuv hais tias, koj nco qab tau lawm los tam sim no na? Ces kuv cia li ceeb nkaus ces kuv thiaj li tig kiag mus saib tom kuv nrab qaum na, ua cas kuv ho pom tus poj niam ntawd nyob kiag rau ntawd. Tab sis ua cas kuv pom nws no ces nws ho mus sawv rau hauv lub tsev puas puas ntawd lawm, ho tsis yog sawv ntawm lub teeb li kuv pom tom kev ntawd lawm. Ces kuv yeej sawv tsis deb ntawm tus pog ntawd no na, ces kuv yeej pom nws lub ntsej muag tseeb tseeb yeej yog tus ntawd. Nws lub thib no kuv pom ces nws lub ntsej muag yeej tseem nyob twj ywm yeej tsis luag li, zoo li nws chim chim tag zog. Ces nws hais rau kuv tias, koj rov qab tuaj lawm los? Ces qhov tiag mas kuv yeej yuav teb nws tab sis mas zoo li thaum ntawd zoo li kuv ntshai thiab ces kuv txawm teb tsis tau nws ces kuv cia li teb nws hais tias, es kuv twb tsis nkag siab txog dab tsi li ne, tab sis kuv tsuas nco tau me me xwb. Ces nws txawm txav los zog los ze kuv ces nws hais tias, koj tsis nco qab koj cov lus cog tseg rau kuv lawm los? Kuv tseem nyob ntawm no tos koj txhua txhua hmo. Kuv thiaj tias, tsis yog kuv txhob txwm tsis tos koj na, thaum ntawd kuv yeej xav lawm tias kuv mus kuv mam rov qab los. Ces nws txawm teb tias, tab sis koj mus koj twb tsis los lawm. Kuv thiaj tias, kuv thov txim os, kuv thov txim tiag tiag. Ces thaum ntawd nws cia li tsis teb kuv li lawm. Tib pliag ntshis ces nws mam li teb kuv hais tias, es koj mus es koj cia li tsis nco qab los tos kuv li lawm ne? Thaum nws hais li no ua rau kuv mob siab ib zag, kuv xav hais tias qhov nws hais ntawd yeej muaj tseeb. Ces kuv thiaj li hais tias, kuv thov txim os, kuv thov txim tiag tiag, thov koj zam txim rau kuv. Ces ua rau nws ntsiag kiag tib pliag ces nws mam hais rau kuv tias, tab sis koj cia li tsis nco qab txog kuv na. Thaum nws hais nws lo lus no tag ces ua rau kuv mob siab ib zag, rau qhov hais tias lo lus nws hais ntawd yeej muaj tseeb. Nws tsis yog kuv txhob txwm na, lub sij hawm ntawd sij hawm los tsawg ho thaum ntawd nyias huas nyias txoj sia xwb. Ces nws txawm muab lub tsev ntawd ntsia tib lwm thoob plaws tag nrho ces nws rov qab hais nws lo lus qub dua, nws rov qab hais tias, ntawm no yog qhov chaw thaum ntawd nws tshwm sim. Kuv thiaj li saib kiag mus rau hauv pem teb, mus rau tej phab ntsa uas tawg tag ntawd ces kuv txawm nug nws hais tias, es yog ua li cas mas? Ces nws cia li teb rau kuv hais tias, es koj mus lawm ne, ho kuv nyob. Thaum nws hais li no tag ces ua rau kuv lub hlwb no txawm xav tau tsawm tsawv, nco tau tsawm tsawv hais tias lub sij hawm ntawd muaj ib tug poj niam nrog kuv. Ces kuv lub kua muag poob nthav ces kuv txawm teb kiag rau nws tias, tsis yog li ntawd. Thaum kuv hais no ces pog tig kiag los pog ntsia kuv ces pog hais tias, kuv yeej paub li ntawd. Pog hais li ntawd ces ua rau kuv ceeb nkaus. Ces pog thiaj rov qab hais rau kuv tias, kuv yeej paub hais tias tsis yog koj txhob txwm ua mas, tab sis mas koj twb ua tag lawm ne. Thaum ntawd kuv lub kua muag poob nthav, kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv thov txim os, kuv thov txim tiag tiag, nws tsis yog kuv txhob txwm, yog kuv cia li tsis nco qab lawm xwb. Ces nws txawm muab kuv ntsia ntsia, ces nws txawm luag kiag ces nws txawm hais rau kuv tias, es txawm yog koj tsis nco qab lawm es kuv thiaj rov qab los qhia koj hais koj kom koj nco qab los mas. Kuv thiaj hais tias, es koj yog leej twg tiag mas? Nws rov qab muab kuv ntsia ib lwm ntxiv ces nws txawm hais tias, koj tsis nco qab lawm los? Es kuv twb yog Maiv Xis ne. Ua cas thaum nws hais kiag nws lub npe ces zoo li txhua tsav txhua yam, kuv lub hlwb no txawm nco tau kiag ces kuv txawm hais rau nws tias, Maiv Xis los? Yog mas. Ces ua cas thaum Maiv Xis teb kiag li no xwb ces ua rau kuv pom kiag nws, kuv saib pom kiag nws, nws tsis yog li hais tias npau suav, nws yog zoo li tiag tiag lawm. Zoo li tus neeg ntawd yeej yog tus neeg kuv yeej tau paub nws dua ib zaug lawm, es yeej yog li qhov Maiv Xis hais, kuv yeej tau muab nws tso tseg tiag. Thaum ntawd nws thiaj li thaub qab ob peb ruam ntawm kuv tom ntej zog ces zoo li nws lub cev cia li ploj zuj zus ces kuv txawm hais rau nws tias, tos mas, txhob rawm mus, koj yuav mus dab tsi? Ces nws cia li co co nws lub taub hau ces nws hais rau kuv tias, tam sim no koj nco tau lawm los? Kuv tsuas los qhia li ntawm no rau koj xwb. Thaum ntawd kuv lub kua muag thiaj li ntws kiag tawm los, kuv thiaj hais rau nws tias, es yog li no kuv puas ntsib koj ntxiv lawm mas? Tab sis nws tsis teb kuv li. Ces thaum ntawd nws lub cev cia li ploj zuj zus zuj zus, nws tsis zoo li yav tag los tias tos nco xwb nws pawv kiag na, zoo li kuv saib ntsoov ces nws lub cev maj mam ploj zuj zus zuj zus li tau huab nws yaj zuj zus. Ces nws cia li ploj kiag lawm. Thaum nws ploj kiag lawm ces kuv cia li tsim dheev los. Thaum kuv tsim dheev los txog mas kuv tawm ib ce hws nplaum ntxias, ho zoo li kuv tseem muaj qhov ntshai ntshai thiab. Nws ua rau kuv xav tsis tag, kuv xav hais tias, ua, yog vim li cas zaj npau suav ntawm no ho tseem muaj kuv lub npe nyob rau hauv thiab, es kuv mus saib daim duab hauv es ho yog kuv thiab. Es yog li no kuv ho muaj feem xyuam rau qhov ntawm no yog li cas na? Los yog yeej yog npau suav tiag xwb los yog muaj tseeb? Es yog ua li cas tus pog no nws ho los ua npau suav rau kuv? Ces qhov no yog qhov kuv yeej xav tsis tawm li. Es yog hais tias muaj tseeb no ne, nws yog thaum twg lawm ua cas kuv ho tsis paub txog? Txij kuv lub neej kuv xeev xwm los txog kuv yeej tsis muaj ib yam teeb meem zoo li ntawm no li. Los yog hais tias qhov no nws muaj qhov cuam tshuam txog kuv lub neej yav tiam tag los? Los yog hais tias tus pog ntawd nws cia li txhob txwm los ua npau suav rau kuv es cia li muab kuv ua li ntawd xwb los yog li cas no na? Ces hnub ntawd kuv sawv ces kuv thiaj xav hais tias cia kuv lam tsav tsheb mus ncig rau thaj tsam ntawd seb ua li nws puas muaj ib lub tsev zoo li ntawd tiag, ua cas es hauv npau suav ho yuav mus hais meej tseeb ua luaj no na yom. Ces kuv thiaj li mus, kuv thiaj li tsav tsheb mus. Ua cas kuv tsav tsheb mus txog ntawm qhov ntawd na has, o, yeej muaj ib lub tsev zoo li ntawd, yeej muaj ib lub tsev nyob rau ntawd, tab sis nws tsis yog lub tsev qub qub puas puas es qhov rooj tawg tag li ntawd lawm. Li hauv npau suav na, nws yog ib lub tsev zoo zoo ces tej zaum ntau ntau xyoo dhau los ces tej zaum lawv muab nws kho dua tshiab lawm na, lawv muab remodel, rebuild dua tshiab lawm na yom, ces nws tsis yog li ntawd, tab sis yeej pom ib lub tsev loj loj nyob rau ntawd tiag. Mas thaj tsam ntawm no nws nyob ib nyuag deb zog sab tim peb lawm, peb nyob rau sab tim ub lawm ces zoo nkaus li yus tsis muaj hauj lwm dab tsi tuaj txog thaj tsam ntawm no na ces yus yeej tuaj tsis txog li. Tom qab ntawd ces kuv los txog tsev ces kuv txawm xav hais tias, ces kuv ua ib qho research seb ua li qhov no puas muaj tseeb tiag, los yog hais tias npau suav xwb, yog vim li cas thaum kuv npau suav ntawd kuv ho yuav mus npau suav meej tseeb ua luaj li no. Ces kuv thiaj li los ua ib qho research, los mus ua ib qho tshawb fawb, thiaj li pom lawv ib qho ntawv xov xwm nyob hauv hais tias ntau ntau xyoo dhau los lawm, nyob rau ntawm hmo ntawd lub tsev ntawd nws yeej muaj ib qho teeb meem tshwm sim nyob rau hauv lawm tiag. Ces qhov teeb meem ntawd lawv sau rau hauv hais tias thaum ntawd yog muaj ib tug poj niam, zoo li nws yeej tsis muaj neeg lees txais paub nws li thiab lawv tsis sau hais tias nws yog leej twg tiag, nws lub npe yog li cas. Ces lawv tsuas sau hais tias yog nws pawv lawm es yeej nrhiav tsis tau li, tsis muaj npe, tsis muaj ib zaj dab neeg nyob hais txog tias yog teeb meem yog dab tsi li. Tab sis raws li kuv qhov npau suav xwb ces nws los ua npau suav rau kuv na, ces kuv twb paub hais tias nws tus ntawd yog leej twg lawm. Tus poj niam ntawd nws lub npe hu ua Maiv Xis. Yog li no, raws li zaj npau suav ntawm no no ces tej zaum tus ntxhais tus poj niam ntawm no na muaj neeg coj nws los ua phem rau hauv lub tsev no, ces nws tau tag sim neej rau hauv lub tsev no lawm. Muaj tus cog lus rau nws hais tias cia kuv mus kuv mam rov qab los tos koj no ces tus ntawd nws mus lawm na, ces nws cia li tsis los tos tus Maiv Xis ntawm no lawm. Ces Maiv Xis thiaj tseem niaj hnub nyob qhov qub es kom seb puas muaj hnub es tus ntawd nco qab txog Maiv Xis na es rov qab los coj Maiv Xis. Yog li no, tom qab kuv ua npau suav zaj niag npau suav no tag ces kuv kuj poob poob siab thiab ces kuv thiaj li tham qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd kuj hais rau kuv tias, ua cas kuv twb npau suav li ntawd kuv ho tsis hais rau nkawd kom sai me ntsis no ces nkawd kuj txhawj txhawj txog kuv thiab nkawd kuj mus thov tau ib thaj neeb tuaj saib kuv tag ho nim no ua ib thaj neeb kho kuv tag muab kuv daws npe tshiab tag tib si li lawm na. Es zoo nkaus li kuv kuj nyob kuv thiab os, kuv kuj tsis muaj mob dab tsi thiab, tab sis rov qab muab xav txog zaj niag npau suav ntawd nws yeej yog ib zaj txaus txaus ntshai kawg thiab. Kuv yeej tsis pom qab xav hais tias yog vim li cas ho yuav mus ua tau zaj npau suav no ho yuav mus meej tseeb tag npaum li thiab yom. Es kuv thiaj li muab tham rau saum huab saum cua no rau nej sawv daws tau mloog xwb los nej tsis txhob comment phem phem rau kuv thiab na, ok. Txawm hais tias nej ntseeg thiab tsis ntseeg no los qhov no ces nws tsuas yog ib zaj npau suav xwb es muab tham rau saum no rau sawv daws mloog xwb na. Ho yog tus me txiv tsev, koj zaj niag npau suav ntawm no es no kuv muab tham ces zoo nkaus li tham mus ib chim kuv ho ntshai ntshai thiab, tham ib chim kuv kuj ho nrog koj tu siab thiab. Es no txawm hais tias kuv tham tau zoo li cas los koj ho txhob xav li cas thiab na. Es ua tsaug ntau ntau rau koj tseem muab xa tuaj txhawb rau kuv tshooj channel ntawm no thiab. Es thov kom koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Yog li no, tus txiv tsev zaj dab neeg ntawm no kuv muab hais los mus tso tseg li ntawm no xwb es ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas tuaj koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab na. Yog hais tias nej tseem tsis tau subscribe rau kuv no los thov nej pab subscribe rau kuv thiab. Tsis tag li ntawd los kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis tso kuv tseg, nej tseem yuav los koom kuv ua ntu zus mus tom ntej rau kuv cov neej neeg thiab. Es yog nej ho muaj ib zaj no los xa tuaj rau kuv, kuv mam li ho muab hais rau peb sawv daws tau mloog na. Es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.